Mafelong ao a sa bonego, moya ya rena e a tsoga. Motantši wa borapedi re kgomama godimo ka dipelo tšeo di tukago mollong o bogale. Re nyaka therešo kganyogo ya rena e tee. Lefelong la moya re hwetša tsela ya rena go kunama pele ga seetša sa mosegare. Ga gona medingwana eo betlilego ka leswi ka go ba gauta eupša moyeng ya rena kanagelo ya anego. Re opela dikoša tša lore ya bogologolo ka hlompho re rapela le go feta. Tlemo e kgethwa lerato le le tseneletšego ka tempeleng ya moya re tlemelwe. Ga gone maboto a leswika, ga gone mmiri e kgolo e nobula dipelo ka poifo ya modimo ka go sebela dillo tša boleta go ba tša lethabo. Borapeding bja moya e a tsoga. Moko wa tumelo ya rena ya nnete kudu mohemong o mongwe le o mongwe go tšohle tšeo re di dirago. Lefelong la moya mantšu a rena a opela sefela sa lerato go kgoši ya go ya go ile.